un video para mi gente de mecánica simple, pero es de una Tucson 2016. No sé quién más le ha pasado con este sonido que tiene aquí el motor. Cualquiera puede creer que una Tucson 2016 el cliente lo trajo porque quería ese ruido y que no está haciendo calefacción. Y puedo ver aquí que el termostato no está abriendo. El termostato no abre. Esto es un video para que mi gente de mecánica simple Torres, a la hora de tener este problema, no se confundan ni crean que es algo tan grave. La calefacción quiere decir que el termostato no está abriendo. Y por otro lado, el ruido viene de aquí. Es similar, cualquiera puede creer que es el motor, pero no es el motor. El ruido está haciendo eso. La tapa plástica que usa el alternador, que es esto, hace un ruido. ¿Ves? No es ruido, pero es confuso el ruido. Así que un video para mi gente mecánica simple Pérez. Sigamos para más consejos como este. En los Hyundai puede ser normal este. Sí hay Hyundai, porque a veces traen el mismo alternador, simplemente a veces con diferentes caídas, pero es lo mismo. Ya saben, si le pasa a alguien, simplemente tengan en cuenta esto para que cuando le lleven su mecánico no le diga otra cosa.